Mamy nadzieję, że będziecie śpiewali razem z nami. Spróbujmy razem. Oj, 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 te jej czerwone usta. Oj, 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 i oj, oj, jej. Oj, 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 trafiłaś w moje gusta. Oj, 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 i oj, oj, jej. Była chyba 20, żaden ziomek jeszcze nie stał. Gdzie wcześniej się zrobili, wszystko to nam wypili. Z brzucha para pucha jak z 3 parowozów. Od ucha do ucha uśmiech siadają do wozu. No i jadą, jadą, nie tylko wzorem żadą. Czerwone jak malina, usta stoją za ladą. Śmieją się do nas jej piękne duże oczy. To jest kobieta szefa, już nic nas nie zaskoczy. Ziomek, co często sprawia, że kupę twój rozrabia. Szalone pomysły wariują nam, zmysły nam mówi przekona. No będzie szalona, magiczna, wyśniona. Tylko ona, co często sprawia, że kupę twój rozrabia. Szalone pomysły wariują nam, zmysły nam mówi przekona. No będzie szalona, magiczna, wyśniona. Tylko ona. Oj, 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 te jej czerwone usta. Oj, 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 i oj, oj, jej. Oj, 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 trafiła w moje gusta. Oj, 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 i oj, oj, jej. Rozdajemy płyty dla tych pod sceną, jesteście? Ziomek porobiony właśnie szuka nowej żony. Rozgląda się wokoło, wchodzi kocie jara zioło. Dziewczyny to i my, w loży VIP. Co tu tak się dzieje?